Jude lekhathot. Salam thu. Chang 1. Jesu Christa soh Jacob naopa Jude chun Pa Pathen ngailut changte ho chengse le Jesu Christa a dinga kikoi, akikou ho chengse henga. Chang 2. Hepina le lungmonna chule ngailutna nachunguva hapunin pung hen. Mihil lhem ho chunga thutanna. Chang 3. Ngaite ho, ilhangpiuva huhhinga umna thudola nahenguva lekha hinsut kagot pettah in, masanga mitheng ho ana kipedohsa tahsan lama chu ponpan dinga nangho tilkhouna a nahenguva hinsut ding khoh kasatan ahi. Chang 4. Ajeh chu mi koikoi ham guhthima hung kithol aumui. Amaho chu hiche talent hi man ding dol ahiuve tia masanga ana kisunsa ahi. Amaho chu Pathen ngaisah lou ahiuve. I Pathen u mi lungset chu huhna lamin asodoh tauve. Chule i pipu u le i Pakai u khatseh Jesu Christa chu ajanom pouve. Chang 5. Ahin nanghon thu hi khatvei nahetsau hita jongle kahin geldohsah kit nomui. Hichu Pakai chun Egypt gama kona amite ahuhdoh ahi. Ahinla chuche nunga atahsan lou ho chu asugamhel jengin ahi. Chang 6. Chule apiputna kollouva achenau dalhah a vantil ho chu aman niloupi chungnung nia athu tan dinga tonsot henna a ahena muthim noiya akoi ahitai. Chang 7. Chutobangma chu Sodom le Gomorrah chule akimvela khopi ho chengse amaho banga huh le jon thanhoi patna lama akipumpeh jeh uva chule atipum u bol lamdanga umna dinga akihabolna lam uva lamvaiya talent a tonsot meisa athoh gim uva vettoh dinga uma ahiuve. Chang 8. Ahinla hiteho jong hin hiche mang chu amangmat pumpumun atahsa pheu asuboh jiuve. Chule thunei vaipo nahsah mon abol jiuvin, loupina ho chu aseise jiuvin ahi. Chang 9. Ahinla Mosi long chungchang thudola Michael vantil pipui pen Diabol toh akinel chun athutanna oimoa houset angampon ahi. Ahin Pakaiyin ahousen atibouvin ahi. Chang 10. Hiteho vang hin ahettoh lou helu aseise jiu ahi. Chule lungthim neilou sa ho banga angaiya ahetsau hitehoa chu kisusetdenna ahiuve. 11. Achungu abinge, ajeh iham itile amahon Cain lampi chu ahouvin, chule thaman duchatnan Balaam lamvaina a alhaijun, chule Korah mi nelna a chu mangthai jeh a ahiuve. 12. Amaho chu nangho toh an naneh khom kom ule nakidei vahnauva chu twi noiya kisel songpi ahiuvin, kichatna neilou ama kivah kelngoi ching ahiuve. Amaho twi kolou meilhang huimut lonle ahiuve. Chavang laiya thingphung galou nivei thia ajunga kibotdoh ahiuve. 13. Amaho twikhanglen kinong ajachatnau twiphon sodoh ahiuve. Ahsi vahle ho ahiuvin, amaho dinga muthim lhangkhal tonsot geiya dinga kikheh ahi. 14. Chujongle Adam a pat khang sagina Enoch chun hitiho chungchang thudola hi lhagaova thu aseidoh a, Veuvin, Pakai chu mi jouse thutan dinga amitheng sang som sang ja toh hunga ahi. 15. Hichu Pathen ngaisah lou ho jousen Pathen ngaisah louna thilbola Pathen angaisah lounau thudola, chule Pathen ngaisah lou chonse hon ama chunga thu hamtah tah asei u. Hichenga chu amaho chu lansan ding ahi, ati ahi. 16. Amaho chu phunchel hat le oimo a seiset hat ahiuve. Ama lungngaichat lam cheh a chona ahiuve. Akam sungun hamhoi tho thu aseijun, phatchom ngainan kam sungin mi ajabolun ahi. Gihsalna le tilkhouna. 17. Ahin ngaiteho, tumasanga Pakai Jesu Christa solchah hon aseisau thuho chengse chu nanghon geldoh jingun. 18. Amaho chun nangho jah a, ni nunung le mi nuisat nelphen hatte ho hung umdoh dingu ahi. Amaho chu Pathen ngaisah louva, ama ama lung ngaichat dungjui cheh a chon ding ahiuve. 19. Amaho chu loitum sem, tahsa hing, lhagao neilou ahiuve. 20. Ahin ngaite ho, nangho vang natahsan u theng chunga chun nangmaho kisadoh un, lhagao thenga tao taovun. 21. Pathen ngailutna chun kihongun, chule tonsot hinkem louna dingin i Pakaiyu Jesu Christa mihepina a kinemin katjingin umun. 22. Chule mi abang aging chalal ahepiuvin. 23. Abang meiya konin loidoh loijun huhhingun, abang kicha geh chan hepiuvin, tahsaphe suboh bohbena nihchen ponsil sanin theuvin. Taokhum khana. 24. Hiti chu hihen, nakipal lhuh louna dinguva nangho hongbit thei le ama loupina angsunga nenbeh louhela kipah tah a lhut thei a. 25. Pathen khatseh i Pakaiyu Jesu Christa vangin loupina, chungnunna, thahat thuneina jouse, phat um masangin jong, tun jong, chule tonsot geijin ama jenga umjing hen. Amen. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.